Alléluia. Job dit ceci: mon rédempteur est vivant, il se révélera le dernier. Peu importe les problèmes auxquels tu fais face, sache une chose, Dieu n'abandonne jamais les siens. Attache-toi à lui et lui il s'attachera à toi. Hosanna. Hey Yesu, yonde papa na ngai. Natika yo Yesu, natika na nani mosusu. Ata nazangi ya kolia, nazangi ya kolata. Jésus, okotika la kaka espoir na ngai. Apa bote gagner le monde, mais rater le royaume des cieux. Jésus, yaka de ma vie, c'est mieux de rater la joie de ce monde, papa nangai. Un jour, na mona yokuna na lola. Shida moja, shida moja Mungu Baba. Takupatia nini? Shida moja Mungu Baba. Kola msamo ya mwisho wa maisha yangu ya vitu vya dunia. Shida moja Mungu Baba. Shida moja. Shida moja. Hata bila funga Mungu wangu. Juu ya vitu vya dunia ni vya muda mchache. Shida moja Mungu. Bantu ba dunia balinita bamingi na misemo ya kuachana Yesu. Mambo ya winaju na bebo paka umwange damu izake mwemo. Sikuamini Yesu njuu ya kumwanga damu Yesu. Sikuamini njuu ya kusema siku ya mwisho nikakone. Olakini agongope Mungu. Tunazikona mama kumisa. Nakonongo kwa pastor. Asongope bwanake. Olakini agongope Mungu. Utakuta mukisu mubisa. Nakono bili. Badirisha balao, ujibukose kaloko. Anenda kufanya grupe ndepanda. Kacha mashimango, kacha vya kulevi, kacha kusharati. Yesu karibu kuya, atakukuta wapi mama? Alile mashimango. Yesu ni karibu kuya. Usharati ushakuritwika. Utenda navyo wapi? Yesu eko karibu kuya. Yesu ni karibu kuya. Oh, Maranatha, Maranatha, Maranatha. Yesu ni karibu kuya. Kutuliza ile siku mama, atakukutaka mmonendo gani? Yesu ni karibu kuya. Wakati ya neema, badilisha monendo yako. Yesu ni karibu kuya.